Jih udeb nyoe cuman cuek, biasa mantong udeb. Ha? Lagèe na droe aju. Tugaih tanyoe jak beuet, mita ileumèe, ngat jeuet ngat taturi Allah, ngat seulamat mak ngon yah daripada api neuraka. Itu target kita sudah cukup. Masalah harta dunia itu akan geubri lé Allah. Pasti akan geujok. Kheun bunoe ka na lôn peugah. Bunoe hana lôn peugah ilèe, lôn peugah cerita nyan ilèe. Ék nyoe teuma lagèe nyan, geukheun lé Sahib Jarumiyah, "La li talibil ilmi maqbutun." Jangan pernah kamu ragukan terhadap apa yang sedang engkau carikan. Nyang tanyoe mita uroe nyoe ileumèe. Man lheueh tajak beuet singoh pakriban hi tanyoe. Sahib Jarumiyah nyang peugah, hana patéh ata lôn hana masalah. Tapi kitab nyang gobnyan karang ka neubaca lé droeneuh. Kiban cara neupatéh kitab gobnyan, haba gobnyan hana tapatéh. Kheun gobnyan, "La li talibil ilmi maqbutun." Tidak ada cerita, tidak pernah kejadian penuntut ilmu yang benar, dia itu hidup dalam keadaan miskin dan pampa. Tidak ada. Geujamin, ureueng jak beuet, geuwoe jak beuet ka malem, hana geupeugasian lé Allah. Hana cerita ureueng jak beuet nyang beutôi untuk geupeutheun agama Allah, gobnyan geupeususah lé Allah. Nyang na paki, ureueng jak beuet kareuna Allah, geujak mita ileumèe keuneuk peudong agama Allah, nyang geubalah lé Allah keu ureueng jak beuet tidak akan pernah ada kekurangan. Peue makna maqbut? Hidup menjadi pengemis. Hana pernah. Bèk yo-yo jak beuet, bèk pike jeuet keu ureueng gasien. Hana mungken.